The taste never far away. Carib, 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 Carib. Oh, I am you, and you are me. It don't matter where you from or who you be now. In the club or through the streets. Put a Carib in your hand and say it's never too far away. Carib, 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 Carib. Carib Real Caribbean Beer. Mas di e karanan konosí ku awenochi nos a topa na e rueda di prensa di one ta señora Mariela Romero di MCB. Mariela, felis anochi, felis aña. Felis anochi, bèrdat felis aña tambe, felis karnaval, nos a drenta temporada. Mariela, nos por a tende awor ku bosnan ta e patrosinadó, un di e patrosinadónan di banda one. Kiko esaki por bisa mi? Bon, ku Maduro en Curios Bank ta kere den nos hubentut, kere den talento, anto mi ta kere esei ta mas ku loke nos por hasi komo instituto finansiero, ta duna un aporte na e banda. E banda ta un banda hoben, nan tin apenas sinku luna i mi ta kere tin talentonan grandi, tur hende konosé Dibo, e front di One tambe den su totalidat, e musikonan, pero tambe awor ku nan ta bai Partisipá ku apenas sinku luna na Festival di Tumba ta algu grandi i apesar ku nos no ta branding partner di Tumba, tòg nos ta kere ku nos por duna un aporte na e banda pa unu su partisipashon den Tumba i den Karnaval den su totalidat. Anto ku esaki tambe nos ke sigui supòrt e banda One i manera mi a bisa nos ta kere gewoon ku komo hóbennan meresé un fair chance i komo banko nos ta duna esaki tambe. Mariela, komo un instituto, representante di un instituto finansiero, manera ku situashon finansiero ta awor aki riba Kòrsou, e ta fásil pa duna aporte tòg? Bo sa, e no ta fásil, pasobra kon hopi bin e situa, tur hende lo mester òf tur tur organisashon lo ta hasi un petishon. Dus eigentlik e ta bira, e keuze ta bira difísil. E bo nos ta evaluá kada un petishon ku bini mas, bo ta skrutiná nan mas mihó. mas cauteloso, pero esey no ta kita cu mara nos por tin e fondonan suficiente cu bo ta bisa bo ta yuda tur, pero naturalmente esey no ta e caso. Pero mi ta kere tin algun cu nos por bisa cu ta excela y cu bo ta mira tin potencial. Anto p'esey mi ta kere tambe e escoho pa ta parti di e patrocinadornan di won tambe tabata relativamente facil paso manera mi ta bola ripiti ta un un hoben talentoso ta hobennan talentoso semper ku respect mi ta kere esey tambe ta algo hopi importante e forma ku nan ta profila respetuoso pa ku nos komunidat pa ku nos pueblo di Kòrsou i banda di esey tambe ku ya nan ta simpel humilde no ta paso nan ta artista banda no semper nan tin un orea. Semper nan tei pa kla pa yuda kaminda mester, dus mi ta kere esei tambe ta algu ku nos ku won tin ya similidat kuné, ku bo ta bisa hey nos parse otro laga nos join forces, anto ya asina ki nos ta akinan awe komo un di e patrosinadornan di won. Mariela, anteriormente nos por a mira ku boso tabata un branding partner principal den Tumba, boso ta sponsor mas agrupashon musikal, esei ta e kaso aña aki òf boso a mantené na won so? No, nos ta nos ta sponsor solamente dos banda e aña aki, ku ta One anto Agrupacion Musical Era. Sí. Bo sa no tei mas den tumba. E ta tòg un sintimentu, un feeling mixto ku bo tin? Bo ta sinti falta òf bo ta bisa no e ta oke? Wou, bo sa mi ta kere tumba ta algu ku nos tur tin den nos kurason. E ta un género di músika temporada alegre ke mi ta kere pa Maduro en Curiels Bank tambe despues di asina tantu aña ku nos tabata branding partner bo ta sinti e falta parti emoshonal pero mi ta kere tambe nos nos filosofia tambe nos ta ei pa yuda pero mi ta kere ta ei un kaminda ku bo tin ku habri kaminda pa otro tambe anto ya e momento ei a yega e aña aki ku nos a bisa no nos no ta bai komo branding partner pero si mi ta kere atrobe nos ta ei pa e bandanan i den e kaso aki nos a skohe one ku era. Pero mi ta kere pa festival di tumba tambe e tin potencial pa kere y mi ta kere tin mester tin mas organisacion, institutonan, organisacionnan cu ta duna nan aporte tambe na e festival. Paso con cu bay bin E no mester keda support riba e grupo ku t'ei so. Dus mi ta kere ta algo ku komunidat di Kòrsou den su totalidat tambe mester karga. Ke men tur hende ku ta kumpra nan karchi pa nan bai Festival Center, e hende ku nan ku no tin e posibilidat di kumpra karchi pero tòg support via di TDS, ya, e kanalnan di televishon ku ta pas'el. Dus tur e kos tambe ta hunga un ròl pa e kresementu di e festival. I nos no mester lubidá ku sin e aporte di nos komunidat, organisashon, etsetera, artistanan manera e bandanan ku nos tin aktualmente tampoko ta esei ta nan kuminda, ta esei ta nan forma di krese i mustra loke nan tin aden. Dus mi ta kere e festival di tumba tin potensial sigur. Nos ta sinti falta di dje naturalmente, pero mi ta kere e tin futuro aden. Anto esei nos mester karga ku e speransa ku tur kos ta sigui bon i ya bo no por sa nunka por ta MCB bin bek, nos no sa. Ke mi no tin un tiki speransa ku MCB lo por bin bek. Nos no sa nunka, e posibilidat mi no bisa ni si ni no, pero mi ta bisa si ku laga nos tur karga e festival, no ta pasobra MCB no tin mas, pero laga nos tur karga e festival, karga e bandanan, karga e talentonan ku ta partisipá na festival di tumba, pasobra ta esei ta loke nos komo pueblo di Kòrsou por hasi i naturalmente e tin potensial pa krese tantu lokal, pero tambe ta produktonan ku nos por eksportá, talentonan ku nos por eksportá den eksterior. Pues, ya, no nos dur duna nos granito i mi tin sigur ku nos tin un temporada di karnaval super dushi i eksitoso. Nos lo mira MCBC den karnaval? Aparte ku nan ta ku won? Sí, nos lo ta den karnaval. Nos e fundashon organisadó di karnaval a dediká komo un baluarte tambe na MCB ke men esei tambe nos ta sumamente agradesido na dje pasobra no ta tiki aña MCB tin ta kontribuí ku e ya parti grandi di nos kultura aki ku ta karnaval. Pues nos lo tin den karnaval, no boso a lo mira nos i nos t'ei pa supòrt kaminda nos por. Mirando ku e situashon no ta asina manera di kanta makamba, kiko bo konseho personal ta na kalke un ku ta mirando ku bo ta bisa tòg bo bo konseho na dje tòg pa e supòrt kaminda por na nos gruponan pa asina nos por engrandesé karnaval? Wak, mi ta kere promé ku tur kos kada grupo mester por no verwagt, no pasa bo forsa. Hasi loke ta loke ta den bo forsa ta unu. Laga nos usa mas uso di nos kreatividat. Un ta tur kos ta mester ta e payèt òf e Swarovski. Tin kos hopi kos mas kreativo ku nos por bin kuné ku tambe bo ta hasi e karnaval great, dushi, grandi. Pues creatividad ta uno, laga nos ta creativo cu tanto nos loke bo ta mira den caya, pero tambe creativo cu loke ta e parti financiero. E miembronan tambe mester por contribui cu nan gruponan, cu nan ta respectivo gruponan dje. No wara te na ultimo momento pa bo paga bo trahe. Mi mes tambe ta den grupo di carnaval, dus mi sa kiko e dolor ta. Ke men ta un totalidad di factor cu ta un rol. Anto mi ta bisa si nos tur, ya. Duna di nos banda sigur ta algu positivo. I ya, fundraising, kosnan simpel, no ta tur bia ta fiesta ta e kos, pero hasi loke ta den bo forsa. Esei ta un konseho semper, no laga karnaval mester ta ora e kaba un doló di kabes òf ku bo ta bai bo ta yora pasobra bo no por drumi mas. No, e mester ta un goso, laga e keda un goso, anto hasi kos den bo forsa. Mariela, masha danki, anto mi ta spera di topa bo den mas aktividat karnavalesko. Bou di e bachi di MCB mi ta spera di bosan por aporta tog un tiki mas tantu pa e pa lo futuro. Sigur sigur, ya di mes manera ta kustumber tambe nos tambe tin nos jump-in tambe huntu ku grupo Vice Versa ke mester ta dia dos di februari ke men un i tur ta bon bini wak bo karchi pasobra tambe ta semper tambe ta sold out den un rap van tempo ke men tambe lo bo haña bandanan i won tambe lo tei ke men ta bai ta super gezellig. Danki Mariela. Un placer, danki na bosan, feliz temporada di carnaval. Esey ta Mariela Romero di MCB den Kico ta pasando Carnavalesco Online. The taste never far away. Carib, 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 Carib. Oh, I am you and you are me. It no matter where you from or who you be now. In the club or through the streets. Put a Carib in your hand and say it's never too far away. Carib, Carib, Carib. Caribbean Beer.